Bu tarz kanalları çok fazla incelemiyorum, etmiyorum ama ben abone olayım, chatte de linkini paylaşayım. Bildirimlerimi de açtım. Yeni video attıkça izlemeye de çalışırım. Şöyle size de linkini vereyim efendim. Videosuna gidip bakabilirsiniz isterseniz. Ve sen yok bakarım bana. Ne yapıyorsun? Çocuk ya. Çocuk yapmayın. Kapatalım ekranı da. Kamerayı niye kapatıyorsun? Allah seni kahretmesin, Allah seni. Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana? Koltuğuma işe.